E bann kamarad, kouma nou kamarad José inn dir dan enn premie tan, li bon ki nou redir li ki LPM. LPM inn ekrir enn let, inn avoye, kouma José inn explike, taler let la pou sirkile, let la inn fini avoye. Me seki pli inportan, zot pou trouve, nou'nn ekrir Alan Ganoo. E nou'nn koz etik, avoka. Nou'nn avoy Ivan Collendavelloo, SC, etik, avoka. Nou'nn avoy le minis Ramano. Ramano, se osi enn noter, enn ziris, etik, e dan notarya, plis ki dan lezot brans de la profesion, sa kote eleman de konfians tre inportan. Nou'nn avoy osi Nazurally. Nazurally, se osi avoka e se osi, ankor enn fwa, etik. Donk, bann kamarad trouv sa bann dimoun ki nou'nn avoye la. Callichurn, le minis Callichurn, minis di travay, avoka, ansien mazistra, etik, inportan. E ki, anmemtan, Callichurn, se bann dimoun ki, alabaz, zwenn travayer ki pe pli soufer toulezour. E nou pe trouve. Donk, vwala rezon ki fer nou'nn avoy let sa bann la. E mwa, mo panse ki non selman lalet dir tou, me li inportan ki Ivan Collendavelloo. Ivan Collendavelloo, inportan, le mouvman liberater, e bann ki dan mouvman liberater. Si zot kontign reste zordi, me listwar pou montre ki olie det enn mouvman liberater, se enn mouvman esklav, ki bann dimoun ki reflesi kouma, pa reflesi, zot vinn esklav. Kler, pena zes. Alan Ganoo, forme a lekol de Dev Virahsawmy, MMSP, forme avek bann gran ideo du, seki nou apel langazis permanan, angazman permanan, militan permanan lor terin, avek bann etik tre, tre drwa, e osi ki bizin donn selflessness. Sa konsep de selflessness, nou trouv Alan Ganoo osi, ankor enn fwa, kouma kamarad José inn dir, nou'nn avoy li, nou'nn dir li sorti dan so kot li ete. Nou ena lezot, José inn fini koz lor la. Me sa bann dimoun ki nou'nn avoy let la, nou pa avoy let la koumsa mem. Nou'nn avoy let parski nou kone ki sa bann dimoun la inn zwenn semenn dernie le Premie Minis pou dir le Premie Minis ki li napa korek kot ete. An Angleter, lefe ki le Premie Minis inn gagn informasion lor Pincher, e ki Pincher ena lame baladez, e Pincher, e le Premie Minis inn dir ki li pa ti kone, e kan inn kone ki li ti kone, le Premie Minis inn perdi le sipor, Johnson inn perdi le sipor di boukou manm de kabine, e zordi li bizin demisione, malgre ki apre Margaret Thatcher, se li ki ti ena pli bel, seki nou apel mazorite pou le konservater. A Moris, a Moris, inn may le Premie Minis kare kare dan tou. Inn may le Premie Minis kare kare dan tou. Inn may le Premie Minis ki enn manter, ki enn, zordi nou dir enn manter, enn fiefe manter, ki kontan koz manti, ki koz manti, ki sanz lazanda, ki trike, ki veye, ki louke, ki zordi fer so prop lanket, blok lanket lapolis, donn lord, e tousala, enn Premie Minis, enn tret a la nasion morisienn. Si li tret a la nasion morisienn e a la souverennte morisienn inikman pou enn zour, li petet pardonab dan letan. Li enn tret a bann zenerasion avenir. Li enn tret tou sinpleman a Losean Indien. Li enn tret a tou pep rivrin de Losean Indien. E pou sa, Linion Pep Morisien napa pou kapav aksepte zame, zame, zame fer kwa ki se swa avek Pravind Jugnauth e MSM dan kot li ete zordi zour. Li bizin kler. E li bizin kler osi pou tou parti ki dan parlman, ki zot pa kapav enn koze tenir enn langaz, me lot kote pas diber dan parlman, ouswa ena bann relasion kazi amourez avek le gouvernman, ouswa fer lizie dou, atann ki lepiblik sanze. Li napa kapav ki bann lopozision parlmanter napa rant dan kareman Inform bann dimoun. Si bann minis la napa demisione, si bann depite la pa asim zot responsabilite, bizin ki tou parti dopozision fer konpran klerman ki bizin challenge bann dimoun la kot zot ete. Ki se swa dan nimero 8, nou, nou fini inform nou bann dimoun. E nou bann dimoun inn koumans fer li e pou fer li. Zot ti konn li dan 14, nou'nn fer li. Alan Ganoo inn santi enn ti bout. E si li pa fer nanye, li kone nou'nn fini fer sink reynion dan nimero 14, pou ena li plis. Misie Ivan Collendavelloo, zedi, de reynion dan Rose Hill. Pa demisione, asim responsabilite. E nou pou dir dimoun, uye ou. Nou pou dir dimoun, boykot ou. Nou pou dir dimoun, kras lor seki ou reprezante. Pa kras fizikman, me kras lor seki ou reprezante. Parski se bann tret a la nasion. E donk, par Collendavelloo, nou, lot kamarad Nazurally, lezot, sa bann dimoun ki nou'nn ekrir la, pou vinn konplis pou asosiasion dan latretriz ki Pravind Jugnauth pe fer. Donk, eski nou'nn aret la mem? Eski nou'nn aret la? Non. Ki nou'nn fer ankor? Samdi, nou'nn avoy enn let a la komision. Nou'nn avoy enn let a seki nou apel Data Commissioner. Ki nou'nn dimann Data Commissioner? Nou'nn dir fer lanket. Kifer nou'nn avoy sa let la samdi? Ki rezon e ki lastratezi de Linion? Linion pe dimann fer lanket pou zet baz, e rapel ki nou'nn dir zot ki nou pe kontakte nou bann kamarad an Inn e sirtou dan lopozision Kongre pou ki Rahul Gandhi e osi bann parti rezional di sid de Lind pou gagn le sipor. Ki sipor nou pe rode? Nou pe rod sipor pou demontre seki sertin dimoun inn fer dan Moris, zot inn fer enn tret osi, non selman a Moris, me osi a Lind. Non selman a Moris e a Lind, me enn tret osi a lamitie solid ant la Repiblik Indienn de Mahatma Gandhi e lil Moris, la Repiblik de Moris. Se sa tretriz la si ki ena, ki finn ena. E donk, se pou sa nou, nou pa dan kan Modi ditou. Me selman, les nou dir li, Linion Pep Morisien napa dan kan Modi ditou. Me selman, Linion Morisien pa pou toler ki personn rant dan bann India bashing e permet a bann kominalis primer, rasis primer, kasteis primer, itiliz sa pou permet ki Pravind Jugnauth sey gagn bann gin politik e anmemtan fer seki kamarad David dir, la stratezi de bribery. Donk, nou travay, se fer sa, sirtou fer sa mobilizasion la, fer nou bann let, e kan inn gagn sa bann repons la, what next, bann kamarad pou dir? Kamarad Raouf inn dir mobilizasion popiler lor terin. Kamarad Dave inn explik laspe ki nou apel ekonomik pe rod aste dimoun a sa moman la. Li kapav aste, me li osi kapav enn kado anpwazone o prosin gouvernman ki pe vini. Nou'nn fini mete, demerd twa, twa pa pe done, e zot ena larzan pou sem partou, osito ki enn nouvo gouvernman pran. De lot kote, José inn dir kisannla. Me ki bizin fer apre? Ki nou pe rod fer? Les nou dir ou, nou devwal ki nou rod fer. Nou rod kareman nou pou fer al devan kot bizin pou met case de haute trahison kont Pravind Kumar Jugnauth. E nou regrete ki ziska ler zizman dan petision elektoral pankor done. Donk, ki nou fer mintnan? Ki nou demande? Nou demann a lopozision parlimanter det aktif lor terin. Napa zis koze dan konferans de pres. Aktif lor terin, kouma Linion Pep Morisien. Linion Pep Morisien pe pran le lead pou et aktif lor terin. Parski nou, nou pa selman sanzman de zom e de fam. Nou pou enn sanzman sistem. Nou pa le sanz X met par Y. Si pou sanz lot, pou met par enn kamarad kot nou, ki pou fer premie minis, pou fer mem zafer, Linion Pep Morisien pa interese, pe inport kisannla parmi nou. Bizin sanz le sistem. Bizin ena le rev morisien. Le rev morisien pou legalite pou tou dimoun, sans pou tou dimoun, refer seki bizin fer pou fer Moris. E donk, la Repiblik de Moris, setadir Agalega e lezot. E nou redir bien, isi, pena kominalis, pena rasis, pena kasteis. E mo redir bann dimoun ki rod servi sa kont ki ke se swa, li pa marse avek Linion. Parski mo'nn redir dimoun souvan, mera naam Rama, e Rama dan le sans nob du terme. Kouma sak kamarad isi ena so nom e fier parski se bann terien, se bann Morisien ki ena. Donk, ki next ankor ki nou pou fer, nou? Mo redir tanto, tanto, Linion Pep Morisien ki ti ena le soutien de bann taxi de l'Est dan nou manifestasion ki nou ti fer lor transpor, tanto Linion Pep Morisien pou avek bann taxi dan seki nou apel dan Kan Itie, siport kareman bann taxi. Demin, Linion Pep Morisien pou avek bann dimoun ki plant kreson, e plant kreson ki pe rod kokin dan lesid. Linion Pep Morisien. Zedi, Linion Pep Morisien pou dan Rosil e pou kot Aksan a 7h30. E donk, Ivan kone ki bizin fer ant zordi e sa zour la. Vandredi, nou dan Beau Bassin. E dan Beau Bassin, nou dan Beau Bassin, kot lafami Imbert pou koz lor kes Marcelin Imbert. Donk, lamasinri Linion Pep Morisien, lamasinri Linion Pep Morisien, e pa zis koze konferans de pres, pa zis koze koumadir pe vinn Premie Minis, pa zis koze koumadir zot kapav vinn distribiter kouma ATM de tiket e larzan pou enn kanpagn elektoral. Me veritab sanzman, veritab program, veritab bidze alternatif kouma Dave pou Linion ti propoze, bann lide. E se pou sa rezon la ki Linion Pep Morisien demann zordi a lanasion morisienn, diferan lintelizans ki inportan, de diferan fason, lintelizans intelektiel al ziska lintelizans artistik e lintelizans emosionel pou zwenn enn sel parti, enn sel mouvman ki sinser dan depi pou konbat le gouvernman MSM, pa'nn fer okenn kado, inn sakrifie, kontign sakrifie e pe sakrifie ankor, se zwenn Linion Pep Morisien. E par deryer, zot pou trouve, zwenn Linion Pep Morisien, vinn zwenn nou, vinn donn koudme, koste avek nou, pou ki fer veritab sanzman dan lepei e non pa sanzman kosmetik ki napa dan lintere de la Repiblik. Il est temps pou nou tou inir. E nou pe dir, kan il est temps nou tou inir, se tou Morisienn, Morisien, Rodriguez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, ladiaspora, inir otour Linion Pep Morisien, ki ena lekip, ki ena zordi laprofonder dan tou bann seki pe fer, pou fer seki bizin fer. Sakrifis nou pre pou fer, donn seki bizin done a lamer patri, nou pou fer li, nou fer li, nou prouv li, nou kapav fer li. Li bon raple, pou termine, pou mo konklir, ki zordi se 152 zour lager Ikrenn. Ou napa kapav, par ninport ki baz, fer ou pei vinn an danze. Bizin li bon raple ki dan lemwa de zilie, nou osi selebre e ki'nn bliye par bann lekol, ki'nn bliye par bann kolez, ki'nn bliye par bann lapres, nou pe osi selebre Srebrenica ki ti arive kot par milie de mizilman ti mor lor dan Srebrenica, 7000 mor zenosid. Pa kapav bliye tousala. E kan nou bliye tousala, se lamem ki nou perdi lanosion de solidarite, nou perdi lanosion de lom e de fam. E sel parti ki tenir sa langaz la, e mo fier dapartenir, e nou fier dapartenir, se Linion Pep Morisien. Donk, ansam, Linion Pep Morisien dimann dimoun ralie avek nou pou vre aksion dan kat kwin Moris, dan 133 vilaz, dan Rodrig, dan Agalega e osi dan ladiaspora. E li bon ki nou konklir ki sa, pardon, samdi swar, nou ti longman avek diaspora dan kad enn stratezi plis integre dan kad bann aktivite ki pe vini. Mersi.